L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Très chers amis internautes et bien-aimés de Dieu, bon matin, bonjour, que la paix de Dieu reste et demeure avec vous. J'explore la signification profonde des vers « Quand luira l'aube éternelle » et « Divin soleil, lève-toi ». Il s'agit d'une analyse de la symbolique de l'aube et du soleil, ainsi que de l'espoir et du désir de la transformation spirituelle exprimé dans cette invocation. Nous examinerons les thèmes de l'attente, de la lumière, de la divinité et de la transcendance qui sont au cœur de cette phrase poétique. L'expression « Quand luira l'aube éternelle » est une question chargée d'attente et d'espoir. L'aube, dans de nombreuses cultures et traditions, symbolise un nouveau commencement, un renouveau, la fin de l'obscurité et le début de la lumière. Elle représente la promesse d'un avenir meilleur, la possibilité d'un changement positif. L'adjectif éternel amplifie cette signification, suggérant une aube qui ne se terminera jamais, une lumière qui ne s'éteindra point. La question elle-même révèle un état d'impatience et de désir. Celui qui la pose aspire à ce renouveau, à cette transformation. Il est peut-être confronté à une période sombre de sa vie, à une épreuve, à une souffrance, et il cherche la lumière qui le guidera vers un avenir plus radieux. L'aube éternelle, bien-aimée, représente alors un idéal, un but à atteindre, une promesse de bonheur et de paix. Je vais prendre le temps de souffler un peu avant de continuer.
Dès que l'aube dépose ses perles sur les fleurs, dès que s'ouvre la rose aux brillantes couleurs, dès que l'ombre s'efface devant le jour qui luit, à l'œuvre le temps passe, à l'œuvre avant la nuit. Semer, prier, semer, prier, veiller le jour, veiller la nuit et prier. Le Seigneur va venir. Quand le soleil inonde et remplit le ciel bleu, illuminant le monde de ses rayons de feu, à l'œuvre sans relâche, à l'œuvre le jour fuit. Si pénible est la tâche, bientôt viendra la nuit. Semer, prier, semer, prier, veiller le jour, veiller la nuit et prier. Le Seigneur va venir. À cette heure indécise où le jour disparaît, où murmure la brise à travers la forêt, quand le couchant se dort et que s'éteint le bruit, frère, à l'œuvre encore, voici la nuit. Semer, prier, semer, prier, veiller le jour, veiller la nuit et prier. Le Seigneur va venir. Semer, prier, semer, prier. Alors prions, bien-aimés de Dieu. Ô soleil, toi qui dors encore derrière l'horizon, toi qui te caches dans les bras de la nuit profonde, écoute notre prière humble et sincère qui s'élève vers toi dans l'attente du jour. Je sais que ton repos est mérité après avoir illuminé le monde entier. Mais le monde languit dans l'obscurité, Seigneur, et aspire à la chaleur de ton foyer. Les ombres s'éveillent, les ombres s'étirent, menaçantes et froides. Le silence pèse, lourd et agissant, lourd et angoissant. Les cœurs se ferment, pris par la peur, et l'espoir s'éteint
doucement, lentement. Alors je t'en prie, soleil radieux, écarte les voiles sombres de la nuit. Dévoile ton visage éclatant et pur, et inonde le monde de ta lumière bénie. Souviens-toi, Seigneur, des fleurs qui attendent ton baiser, des oiseaux qui guettent ton chant matinal, des arbres qui dressent leurs branches vers toi, et des hommes qui espèrent un nouveau départ. Souviens-toi des enfants qui veulent te jouer, des amoureux qui rêvent, ô Dieu, de se retrouver, des travailleurs qui aspirent à la tâche, et des vieillards qui cherchent un peu de chaleur. Ne tarde plus, Seigneur, ne tarde plus, soleil bienfaisant, le monde a besoin de ta présence divine pour chasser les ténèbres et le désespoir et faire renaître la joie et l'espérance. Je sais que tu es puissant et invincible, que tu peux tout voir et tout entendre. Alors, je te conjure, par la force de la vie, de te lever et de nous sourire à nouveau. Montre-nous ton visage rayonnant, Seigneur. Fais briller tes rayons dorés sur la terre, Seigneur. Réveille les couleurs endormies et réchauffe les cœurs glacés par l'hiver. Merci, Seigneur. À toi soit toute la gloire au siècle des siècles. Amen. Dès quand le soleil inonde et remplit le ciel bleu, illuminant le monde de ses rayons de feu, à l'œuvre sans relâche, à l'œuvre le jour fuit. Si pénible est la tâche, bientôt viendra la nuit. Semer, prier, semer, prier, veiller le jour, veiller la nuit et prier. Le Seigneur va venir. Le deuxième vers, Divin soleil, lève-toi, est une invocation, une prière adressée à une entité supérieure. Le soleil, symbole universel de lumière, de chaleur, de vie et de puissance, est ici qualifié de divin. Cela suggère que la source de la lumière et du renouveau recherché est d'origine divine, que cette source transcende le monde matériel. L'impératif « lève-toi » exprime un appel urgent, un besoin impérieux de cette lumière divine. Il implique que le soleil est actuellement caché, obscurci et que sa présence est nécessaire pour dissiper les ténèbres. C'est une demande de révélation, d'illumination, de guidance. Ensemble, ces deux vers forment une puissante expression de désir spirituel. Elles révèlent une aspiration profonde à la transformation, à la transcendance, à la connexion avec le divin. Elles témoignent d'une foi inébranlable en la capacité de la lumière à vaincre les ténèbres, de l'espoir que l'aube éternelle finira par se lever.
Alors, bien-aimés de Dieu, ne désespérez pas. Attendons toutes et tous ensemble l'aube éternelle qui finira certainement par se lever. Amen. À cette heure indécise où le jour disparaît, où murmure la brise à travers la forêt, quand le couchant se dort et que s'éteint le bruit, frère à l'œuvre encore, voici la nuit. Semez, priez, semez, priez, veillez le jour, veillez la nuit et priez. Le Seigneur va venir. On peut interpréter ces vers de différentes manières selon le contexte et les croyances de chacun et chacune. Dans un contexte religieux comme le nôtre, l'aube éternelle pourrait représenter et représente effectivement le royaume de Dieu, la vie éternelle après la mort, ou l'avènement d'une ère de paix et de justice sur terre. Le divin soleil serait alors Dieu lui-même, ou la figure messianique Jésus-Christ, dont le retour est attendu avec impatience par les chrétiens et chrétiennes sauvés par le sang de sa croix. Dans un contexte purement spirituel, l'aube éternelle pourrait symboliser l'éveil spirituel, la réalisation de soi, l'atteinte d'un état de conscience supérieur. Le divin soleil serait alors la lumière intérieure, la sagesse, la vérité qui réside en chacun des humains et qu'ils doivent laisser briller. Dans un contexte purement personnel, l'aube éternelle pourrait représenter un nouveau départ dans la vie, la guérison d'une blessure émotionnelle, la réalisation d'un rêve. Le divin soleil serait alors la force intérieure, la résilience, la capacité à surmonter les obstacles et à se reconstruire. Quelle que soit l'interprétation, ces vers « Quand luira l'aube éternelle, divin soleil, lève-toi » restent une puissante expression d'espoir, de foi et de désir de transformation. Il nous invite à réfléchir à notre propre quête de lumière et de sens, à notre aspiration à un avenir meilleur et à la source divine qui peut nous guider sur le chemin. La beauté de ces vers réside également dans leur simplicité et leur universalité. L'auteur utilise des images et des symboles facilement compréhensibles par tous, quelle que soit leur culture ou leur religion. L'aube et le soleil sont des éléments naturels que nous connaissons tous et qui évoquent des sentiments positifs et des associations universelles. Je conclus en disant que les vers « Quand luira l'aube éternelle et divin soleil, lève-toi » constituent une invocation poétique qui exprime un profond désir de transformation spirituelle et d'espoir.
Rubens utilise la symbolique de l'aube et du soleil pour représenter un nouveau commencement, la fin de l'obscurité et l'avènement de la lumière divine. Cette question et cette prière résonnent avec l'aspiration universelle à un avenir meilleur et à une connexion avec le divin. Ces deux phrases offrent un message d'espoir et de foi pour toutes et tous qui cherchent la lumière dans les ténèbres. Que donc toutes et tous se gardent de négliger leur portée. Amen. Ce monde est que brille l'aurore, ce monde est que le soleil luit. Pendant le jour se montre encore, se montre avant la sombre nuit. Ce monde, Dieu seul peut faire éclore, de lui seul attendons le fruit. Répandons la divine semence dans le succès, comme dans le mépris. Le jour se lève et la moisson s'avance, et Dieu là-haut nous réserve le prix. Semons sur le bord de la route, semons sur le terrain pierreux, semons dans le cœur où le doute semble étouffer la voix des cieux. Semons, et si l'on nous écoute, parlons du Sauveur glorieux. Répandons la divine semence dans le succès, comme dans le mépris. Le jour se lève et la moisson s'avance, et Dieu là-haut nous réserve le prix. Semons lorsque dans sa tristesse notre cœur murmure à quoi bon. Répétons à tous la promesse et l'évangile du pardon. Semons, bientôt douce allégresse luira le jour de la moisson. Répandons la divine semence dans le succès, comme dans le mépris. Le jour se lève et la moisson s'avance, et Dieu là-haut nous réserve le prix. Prions Dieu. Ô Seigneur éternel, Dieu tout-puissant, que ta lumière dissipe les nuages sombres, que ta chaleur fasse fondre la glace, que ton énergie revitalise la nature et que ton amour inonde nos âmes. Je ne suis qu'un humble serviteur qui te prie avec ferveur et respect. Mais je sais que ma voix peut t'atteindre
et que tu entendras mon appel sincère. Alors, je t'en supplie, soleil glorieux, réponds à ma prière et lève-toi. Illumine le monde de ta splendeur et apporte la paix et la prospérité sur terre. Que ton lever soit un symbole d'espoir, un signe de renouveau et de bonheur, que ta lumière guide nos pas et que ta chaleur nous réchauffe le cœur. Je sais que tu es toujours là, même quand tu te caches derrière les nuages. Mais aujourd'hui, plus que jamais, nous avons besoin de ta présence éclatante. Alors, je t'implore, soleil magnifique, sors de ta cachette et montre-toi. Révèle ta puissance et ta beauté et inonde le monde de ta lumière sacrée. Que ton lever, Seigneur, soit une bénédiction, un cadeau du ciel pour l'humanité tout entière. Que ta lumière nous guide vers la sagesse et que ta chaleur nous apporte la sérénité. Je te remercie, soleil bien-aimé, pour ta lumière, ta chaleur et ta vie. Je te promets de te rester et de t'honorer et de chérir chaque rayon que tu nous offres. Alors, lève-toi, soleil radieux, et illumine le monde de ta présence. Que ta lumière brille à jamais et que ta chaleur nous réchauffe le cœur à toujours et à perpétuité. Merci Seigneur. Amen.